Aduh, ini burung-burung gue udah banyak banget, belum ada yang laku ini. Mana bocah belum bayaran sekolah. Ya, minta jajan juga tiap hari. Aduh, tuntutan hidup begini nih. Aduh, burung gue udah pada lapar. Kali-kali aja nih hari ada rezekinya. Lumayan kan kalau namanya ada yang beli buat tambah-tambahan. Namanya kita usaha. Rung, makan Rung. Lu jangan makan berak doang lu sama minum. Lah panggilin juga duit lah. Biar datang kemari. Lah gue juga kan ngumpanin lu pakai duit. Beli purnya, ya kan? Belum lagi lu pengen makan paya ngomong, "Bapak, paya, bapak paya." Gue beli jadi ke tukang paya. Aduh. Sekarang paya mahal, lu makan pur dulu ya. Ntar kalau ada rezeki, gue beliin lu paya. Ini juga, aduh, burung cerocokan. Sama juga ini. Makan, berak, minum. Ngoceh kagak. Mendingan lu sama gua. Makan tinggal makan, minum tinggal minum. Burung cakep-cakep juga ini. Set. Bang, burung lu dijual? Lah, kebeneran Bang, lah dijual Bang. Namanya orang mau beli, masa iya saya kagak kasih. Cakep ini Bang. Buset. Demen Ini gua nih burung. Burung apa ini Bang? Ini burung jala kebo namanya. Berapa duit Bang? Murah sama saya mah. Tinggal pilih dah tuh. Yang ini Pokoknya berapa nih Bang? Itu 100. Wah, ulah mahal amat burung gua dapet juga. Lah, boleh dapet juga Bang, kan saya pakai modal. Jebakan saya beli. Oh, jadi ini burung boleh jebak? Boleh jebak. Lah pinter juga Bang. Pantesan burungnya kayaknya kayak kenal sama lu ya Bang. Yang namanya burung mah emang kagak kenal sama manusia Bang. Kalau kenal mah kagak mau dia kemari. Ya udah Bang, gue pengen satu nih Bang nih. Gue yang ini nih. Lu kagak mau milih lagi? Kagak, dia kayaknya udah kenal sama gue Bang. Oh. Lah, tadi ngeliatin gue mulu. Udah cocok sama lu. Gocap dah Bang. Belum dapet, 75 dah kalau lu mau. Waduh, gua ada gitu. Bang, 50 Bang ya? Buset, 50 lah, murah banget, 75 dah biar jadi. Gue sih pengen gue naksir sama ini Bang nih. Ini burung kelihatannya nari-narinya itu gue demen Bang. Yaudah, gua nggak mau lama-lama. Ah. 55 ya. 55. Udah dah, nggak apa-apa dah. Nih, kembali tadi Bang ya. Set, duitnya gede Ya, amat itu ini. juga dah tadi itu dari habis jual anuan. Ah, iyalah. Ini gue demen nih bunyi kayaknya. Ini 55. Ah. Ya, kembalinya 45. Kayaknya kurang Bang gua. Nggak ada ya? Nggak Tadi duit gua ada. berapa, Bang? Gua ada 50-nya Ah, nih. duit Lu ada goceng nggak? Ada. Duit gua tadi berapa? 100. Nah, sini nih gua ada gocengnya ada. Oh, jadi yang goceng Nah, ada? gua goceng ada. Jadi kembali Nih. 4. Tuh ya. Iya. Oh, yaudah. Ya, udah ya, deal ya. Deal. Mana burung ini, Bang? Tuh. Waduh, Baik, kasih makan yang Ah. bener. Mudah-mudahan bisa ngoceh ya. Gua ngocehnya bagus Ya, bener. Deal ya. Iya, deal. Ya, makasih. Yaudah. Oke. Udah. Udah set dah. Lah ini jadi berapa duit? Tadi duit burung harganya gue minta 100. Dia nawar 50, terus nawar lagi 55. Jadi kembali 45. Lah ini mah duit-duit gue juga yang 100 diambil. Gue dikasih 5.000. Ya busek deh. Ayo, Rima. Busek deh. Les. Salah ini mah jadinya. Lah kurang duit gue dibawa, burung gue dibawa. Dah. Lah itu bocah bagaimana? Woi. Ah, udah kagak tuh bocah. Cepet banget jalannya.